Mir soen, dëst Regierung huet e gestéiert Verhältnis zu eisem Land an zu eiser Natioun. Et ass och net vun ongeféier, datt déi Ried, déi den Här Statsminister hei hält, heescht, d'Situatioun vum Land. Mir ginn op dat zréck a mir hunn guer keng Komplexer, fir ze soen, mir schwätzen iwwer eng Ried zur Lag vun der Natioun. Nach virun e puer Jor ass deen Ausdrock och hei am Haus ganz normal gebraucht ginn an et ass och esou, wou mer déi Ried sollte verstoen. Wann et dëser Regierung nogaange wär, an 't ass dee schwäerzeste Punkt an der Bilanz vun dëser Regierung, dee Referendum vu 2015, Gott sei Dank e schrecklechen Echec fir dës Regierung, da wär haut kee Parlament méi do, also haut schonn nach, mee an absehbarer Zäit géing et kee Parlament méi vun der Lëtzebuerger Natioun ginn, kee Parlament méi, wou d'Lëtzebuerger als Natioun kéinten e politesche Wëlle fir hir Zukunft formuléieren. Déi Gréng, d'Madame Loschetter huet gëschter eng Ried hei gehal, wou se dat erëm a Fro gestallt huet, d'Resultat vum Referendum. Déi Gréng soen, jo, ma d'Auslänner schafe jo eise Räichtum. A si huet do Iwwerleeungen ugestallt, et kéint een net akzeptéieren, datt si net kéinte mat decidéieren. An da froen ech mech, sinn dann déi Gréng esou demokratesch, datt se d'Resultat vum Referendum akzeptéieren oder net? An wat wëll eis eis Kollege vun der csv? Wéi stellen déi sech an Zukunft dat Verhältnis zu den Auslänner hei am Land vir? Ech liese mat Erstaune, muss ech soen, datt csv sech virstellt, de Conseil national des étrangers an direkter Wahl vun den Auslänner hei am Land wielen ze loossen. No deem Konzept hätte mer also e Parlament vun den Auslänner hei am Land an e Parlament vun de Lëtzebuerger hei am Land. Aplaz d'Land ze eenegen, aplaz z'integréieren, géinge mer zwee Parlamenter hei hunn. Mir géingen dividéieren, wou mer sollen zesummeféieren. Dat wär d'Resultat vun der Politik, déi csv eis hei proposéiert. Dat ass kee Wee, deen ech als iergendwéi fruchtbar ka gesinn.